Nyoe malam nyoe kejadian. Malam nyoe kejadian. Teungku dakwah, lupeuék papan tuléh ateueh panggong. Keupeue Teungku papan tuléh nyoe? Insya Allah, siat teuk droeneuh akan teupeue keupeue papan tuléh nyoe. Dan lôn tuan yakin, asoe lam papan tuléh nyoe kheueh siat teuk nyang akan sangat mahal bagi umat-umat, bagi hamba-hamba nyang benar-benar geuneupeumeu'ah pintoe taubat oleh Allah Taala dan geuneupeuselamat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet droeneuh, ha? Nyang na jak bak dakwah malam nyoe, insya Allah sangat-sangat beruntung, insya Allah. Sangat-sangat beruntung. Nyang hana jak dakwah malam nyoe, insya Allah akan sangat-sangat reda dan akan sangat-sangat menyesal, insya Allah. Dan lôn tuan yakin, droeneuh nyang geuneupeuselamat oleh Allah Subhanahu wa Taala malam nyoe geubri tanda oleh Allah. Toh tanda? Nyan, deungoe tanda, deungoe, deungoe. Tanda ureuëng geuneupeuselamat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe malam nyoe, ék geudeungoe haba ulôn tuan dan geutu'oh deungoe, geuanggab peunteng. Hana ilée geuwoe sampai ka lheueh saleuem teurakhir, barô geubeudôh beurangkat geujak woe, geusuek dada, sira geuwoe meuléng-léng deungon ie mata. Com bak ulée aneuk, com bak ulée cucoe, rhot ie mata. Beuet jaroe sabe u langét, "Neupeuseulamat aneuk cucoe lôn, ya Allah. Neupeuseulamat kamoe seukeuluwarga, ya Allah, deungon beureukat dakwah malam nyoe." Nyan tanda-tanda ureuëng geuneupeuselamat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah. Tanda-tanda ureuëng hana geuneupeuselamat oleh Allah malam nyoe juga na tanda. Toh tanda? Nyang peurtama, gobnyan hana geutu'oh deungoe haba ulôn tuan. Ka hék, ka teuka haba, geutu'oh deungoe. Dah, ka haba. Nyang keudua, hana ék geudeungoe. Hana ék geudeungoe, hana geuanggab peunteng haba nyan, hana meureusap dalam dada. Bak teungoh-teungoh peurjalanan dakwah, jitipée lé syaitan, jitipée lé iblis, harôh beurangkat jak woe. Beudôh jak woe. Peue alasan demi alasan, teuseurahlah. Pokoknya ka jak woe. Nyan tanda-tanda hana geuneupeuselamat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah. Na rencana beudôh malam nyoe? Hai. Nyoe keunan bak cilét-cilét dan takot. Bèk makot, bèk makot. Insya Allah, bak adat, insya Allah. Nyan. Nyoe dakwah droeneuh bukan malam nyoe, insya Allah, bak adat dakwah terakhir. Insya Allah, bak adat. Beuyakin. Hakikat urusan Allah, hakikat urusan Allah, bukan urusan nyoe. Hana soe amal hakikat, urusan Allah. Nyoe bak adat, bak adat, sesuai dengan tanda-tanda nyang ka lheueh neupiké lé Allah lam Quran, nyang ka lheueh neupiké lé Rasulullah lam hadis, dan juga prediksi demi prediksi, ramalan demi ramalan, ubé nyang ka kenyataan, nyang ka ibeudôh diceumeuh bak saboh donya, insya Allah bak adat. Dakwah malam nyoe nyang droeneuh peugah dakwah keupeunujeueng. Insya Allah, 2018, 2019 Teungku, insya Allah bak adat. Hana lé seumpat tapeugah dakwah, dan hana lé woe jula-jula malam. Insya Allah, pakon Teungku? Prang donya keulhèe, insya Allah bak adat ka mulai 2019. Raya 2030, kata Jenderal Prabowo. Tapi kata Jenderal Teungku Nurdin Amin, insya Allah hana iteumeung trok 2030. Ulôn tuan sangat yakin dan insya Allah bak adat 2019 Indonesia akan linteung cot phan u langét, phak liak, pheng phok, royang rayo, meupula-pula ulée mak meutuah. Bangsa Indonesia 2019 akan meledak perang. Insya Allah. Oh, han kupatéh Teungku. Antu neukalon tanda-tanda. Neukalon tanda-tanda antu nyoe peue keuh? Perang donya juga insya Allah akan mulai 2019. Pat neuteupeue Teungku? Nyan. Lam padum buleuen nyoe, neuci buka televisi Aljazair uroe Jumat sigoe. Neusibuka televisi Al-Qatar, uroe Jumat sibagoe. Neusibuka televisi As-Saudiyah, uroe Jumat sibagoe. Neusitulông kalon siat khutubah-khutubah Jumat daerah jih siat uroe Jumat, neusikalon siat. Tapi deungon syarat, droeneuh beumuphom bahasa Arab. Nyang hana muphom bahasa Arab, hana teubuka. Hana teubuka deungoe ureueng buka. Nyan hai, ubena khatib-khatib masjid daerah jih lawét nyoe, mandum teungoh mo ateueh mimbar khutubah. Mandum teungoh mo. Allah, Allah. Ubena jamaah-jamaah Jumat lam masjid lawét nyoe daerah jih, mandum teungoh mo mampu Abu yang berbahagia. Bahkan, karena tanda-tanda akhir zaman dunia nyoe geuneuk cok lé Allah Taala. Nyoe geutanyoe taneuk wafeuet seurentak, hai, hai. Nyoe geutanyoe taneuk wafeuet seurentak hana treb lé, insya Allah. Malapetaka, malapetaka raya-raya ka teudong-dong di binéh beuet geutanyoe, masya Allah. Hana treb lé akan geutanyoe hadapi, insya Allah. Mak meutuah, mak meutuah. Ha? Nyoe keuh gara-gara ubena ureueng-ureueng teupeue, ubena ureueng-ureueng nyang ka além di bidang demikian, mandum ka peusiap droe, mandum ka peusiap droe. Nyang keujeuet dakwah malam nyoe paleng le lôn tuan peusampoe bak droeneuh, peue na nyang teungoh geusampoe lé Syekhul Islam di Jazirah Arab, bahkan seluruh dunia. Nyoe malam nyoe neudeungoe lé droeneuh, insya Allah. Nyang keujeuet hai, beukonsentrasi, beuikhlas neudeungoe dakwah malam nyoe, beuh. Beuikhlas lillahi ta'ala, beuikhlas, bèk takot. Mak, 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 nyan hai. Nyan maya nyoe tueng-tueng jih keunan. Jih keunan, nyan boh tueng jih, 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 jih. Keunan, keunan. Ah, nyan hai. Nyoe bak adat, bak adat, bak adat. Nyan maya nyan insya Allah generasi terakhir. Insya Allah generasi terakhir. Nyan nyang na lam pangke droeneuh mak meutuah, nyang na lam leumong droeneuh uroe nyoe nyang barô lahé 2 thôn, insya Allah bak adat. Aneuk manyak tersebut hana meuteumé manyak lé, insya Allah bak adat. Nyan aneuk manyak nyan hana meuteumé manyak lé, insya Allah. Bahkan, enteuk jalan pakon, ya? Enteuk jalan pakon, leupah putôh lam apui tuléh, nyoe pakon, enteuk jalan. Enteuk droe, leupasa droe, leupati droe, nyoe pakon. Maka insya Allah, mak, abu, adoe-adoe syedara bandum masuk syurga. Sesuai, ya. Sesuai dengan peue nyang ka lheueh neupeuingat oleh Allah. Di dalam Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina, Rasulullah neuteumeung rintangan bak teungoh jalan tiga peukara. Lhèe boh rintangan nyang neuhadapi lé Rasulullah. Nyang peurtama, Rasulullah neudeungoe panggilan rot seublah rot uneuen dalam peurjalanan burak teungoh teuga that dipo. Mak, burak teungoh teuga that di gasien nyan. Geudeungoe lé Rasulullah na panggilan rot uneuen, "Muhammad, jangan cepat-cepat. Muhammad, peumulai bacut peuplông burak, piôh bak lôn, sayangi lôn, hargai lôn." Rasulullah hana neupeureumeun, karena hana isyarat dari malaikat Jibril untuk geuyue peureumeun. Hana peureumeun, langsung melanjutkan perjalanan. Hana treb kemudian, Rasulullah neudeungoe lom panggilan rot u ie, sigoe teuk dan ureueng hôi, "Muhammad, peumulai bacut, bèk tajam that peuplông burak. Piôh bak lôn, hargai lôn." Rasulullah juga hana neupeureumeun, langsung melanjutkan perjalanan. Nyang keulhèe mak meutuah saboh teuk nyang cukup dahsyat rintangan perjalanan Rasulullah. Tiba-tiba, teudong mak meutuah bak teungoh rot woh. Sidroe aneuk dara, lagak that rupa. Oma lagak hana pat bandeng. Budak bak muka mak meutuah, na padum boh warna, Tubai budak jeuet keu peuleueh manok. Allah. Ceulat bak mata pih lagèe pelangi, na padum boh warna. Li bak bibi pih mirah mupèe-pèe lagèe buloh pocang. Nyan hai, ibai-bai Rasulullah, "Muhammad, piôh bak lôn, kasihi lôn, cintai lôn, hargai lôn." Rasulullah hana neupeureumeun, langsung melanjutkan perjalanan. Trok u Masjidil Aqsa, lheueh seumayang, lheueh ubena-ubena peukara-peukara deungon ubena nabi-nabi dan rasul, di sinan neupreh Rasulullah. Geutanyong lé Rasulullah bak malaikat Jibril, "Jibril, na Jibril deungoe bunoe dalam perjalanan? Nyang peurtama na ureueng hai raunun, diyôh-piyôh lôn, hai diteuka bak pueng burak, diyôh hargai droe. Soe Jibril nyan?" Geutanyong lé Rasulullah bak malaikat Jibril. Bak malaikat Jibril geujaweueb, "Muhammad." "Na Muhammad kalon panggilan nyan?" "Hana, Jibril." "Na rencana Muhammad piôh bunoe bak panggilan nyan?" "Hana, Jibril." Malaikat Jibril neujaweueb, "Muhammad, kusok dada, ucapkan alhamdulillah, gata ka seulamat, Muhammad. Dan insya Allah umat gata ka meudoa juga beuseulamat." Itu adalah propaganda agama Yahudi. Apabila Muhammad, roh gata su'ot bunoe panggilan nyan, roh gata piôh bunoe bak teumpat nyan, berarti umat gata di akhé masa mandum ditinggalkan agama gata, mandum woe keu agama Yahudi keulayi, Muhammad. Tapi untông Muhammad, gata hana roh ka su'ot dan hana roh ka piôh. Umat gata insya Allah seulamat, Muhammad, dan agama Islam akan kekal di dunia sampai donya keuneuk peukiamat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, seunang mak. Gara-gara Nabi Muhammad hana roh geupiôh bak teumpat panggilan pertama. Tapi ingat, malaikat Jibril neupeusan, rintangan tersebut, wahai Muhammad, akan dirasakan oleh umatmu sampai umatmu wafat serentak. Allah, Allah, Allah. Nah, saboh, saboh tu. Na ureueng hai lam rakuye sibateue, ya Jibril. Piôh-piôh lôn cit, hai diteuka keu pueng burak. Piôh-piôh hargai droe, soe Jibril nyan nyang rakuye? Malaikat Jibril neujaweueb, "Muhammad, itu provokasi agama Nasrani, Muhammad. Muhammad, juga sama apabila gata su'ot bunoe bak panggilan tersebut, apabila gata piôh bunoe bak teumpat panggilan kedua tersebut, maka umat gata di akhé masa akan jeuet keu umat Nasrani, Muhammad, diubah agama Islam. Mereka kembali kepada Nasrani, Muhammad. Tapi alhamdulillah, gata hana roh tapiôh sinan, hana roh tasu'ot panggilan nyan. Berarti insya Allah umat gata selamat juga, Muhammad, dari provokasi Nasrani, insya Allah. Tameudoa. Nyang keulhèe, Jibril. Nyang keulhèe paleng hayeue lam soe, Jibril? Teudong dikeue sidroe ureueng inong paleng lagak di bai-bai lôn, diyôh-piyôh bak jih, diyôh kasihi jih. Muhammad, itulah ujian terbesar bagi umatmu, Muhammad. Itu adalah provokasi duniawi. Itu bahayanya dunia, Muhammad. Sampai donya geutamsil kepada sidroe ureueng inong lagak. Karena pakon? Karena kebanyakan umatmu nanti akan terpengaruh dengan dunia, lalai dengan dunia, awaknyan gadôh ingat ngon dunia, tuwoe syariat, tuwoe akhirat, maka mereka akan diwoe dinuntut teungoh cot tuwoe. Kata malaikat Jibril. Beurarti lhèe peukara nyan malam nyoe tasie punyueng-punyueng dan tasie peujeulaih, sehingga insya Allah sesuai deungon zaman nyang geutanyoe meuudép nyoe, ban lhèe peukara nyoe uroe nyoe teungoh sangat dahsyat dihadapi lé umat Muhammad ban sigom donya, hana meucéh Aceh, hana meucéh Republik Indonesia. Akan tetapi, seluruh dunia umat Muhammad sedang menghadapi tiga perkara. Sampai-sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala ka geubri thèe bak geutanyoe. Karena asoe donya ka saboh macam, Allah ka neunasehati hamba deungon sangat jelas. Hai, mak, mak. Na neusibaca siat lagèe nyoe ayat-ayat Allah nyang teusirat, kon nyang teusurat, nyang teusirat. Meunyoe ayat Allah nyang teusurat, mungkin mandum geutanyoe na tabaca. 30 juz, 6606 ayat, 114 boh surat. Nyan geuboh nan ayat Allah nyang teusurat. Nyoe na saboh teuk ayat Allah, karena ayat Allah na dua, yaitu nyang keudua, ayat Allah nyang teusirat. Deungoe beugöt lagèe ileumèe. Ayat Allah nyang teusirat. Toh ayat Allah nyang teusirat? Min ayatina, linuriyahu min ayatina, kata Allah dalam surat Isra. Nah, watèe Allah Ta'ala neumè Nabi Muhammad, yeh keudeh, oh, Sidratul Muntaha, bahkan lewat Sidratul Muntaha. Peue tujuan? Linuriyahu min ayatina. Supaya Muhammad, kamoe peuleumah bak gata, kheun Allah, tanda-tanda keubeusaran Lôn, tanda-tanda ayat-ayat nyang peureulèe gata baca Muhammad nyang hana lam Quran. Tauhid. Hai. Nyoe keujadian alam uroe nyoe teungoh teujadi mak kuah ban saboh donya. Allah teungoh geubri naseuhat geutanyoe, insya Allah mandum geutanyoe jeuet tabaca. Sebab ureueng-ureueng nyang carông baca ayat tersebut adalah manusia-manusia yang mempunyai nurani yang bercahaya-cahaya, iman dalam dada mantong udeb, jitu'oh baca, insya Allah. Hai, hai. Ban saboh donya teungoh muwöt-wöt angén puténg beuliung ban saboh donya, ban saboh donya, hana keucuali. Hai, Maluku ban deuh mantong. Ini Maluku ban deuh mantong, Bengkulu ban deuh mantong. Di Pulo Jawa ban deuh mantong. Meusigoe-sigoe deungon banjir bandang mak meutuah. Di Pulo Jawa, di Jogja, di banjir bandang ngo kampung rumoh ié mak meutuah, disertai dengan angén puténg beuliung. Baca siat, baca, baca. Aceh juga ka mulai. Takengon padum malam nyang ka likot, padum uroe nyang ka likot. Beutôi? Hai, na teupeue takengon ban deuh angén puténg beuliung? Na kalon bak TV, sigohlom na TV mandum di rumoh. Ya hai? Ban deuh mantong ban deuh. Insya Allah ban saboh donya saban mandum merasakan. Ini nasihat Allah yang terakhir. Baca, baca, baca. Yang kedua, na di situ lôn buka BMKG bak HP. Ya hai? Nyan HP ubé-bé tapak sibatung sapo dum bak jaroe. Na neudownload aplikasi BMKG bak HP. Download aplikasi BMKG bak HP, ubah. Nyan, sijeuem sigoe teugon, sijeuem sigoe teugon. Ada pemberitahuan bak geutanyoe, teungoh gempa daerah Kulim. 1 jam sekali gempa daerah Kulim. 1 jam sekali gempa daerah Pulan. Allah, Allah, Allah. Teungoh gempa ban saboh donya. Deungoe beugöt, deungoe beugöt nasihat Allah malam nyoe. Nah, hai? Gempa teungoh geubri lé Allah Taala ban saboh donya. Di Ekuador ban deuh gempa, Meksiko ban deuh gempa, California ban deuh gempa, India ban deuh gempa, di Taiwan ban deuh gempa. Beutôi? Beutôi? Irak dan Iran. Irak dan Iran 7 koma sekian skala Richter. Duna gudong manyang meutumpôk bak tanoh. Allah, Allah. Duna nyawöng woe bak Allah. Masya Allah. Ingat, ingat. Nyoe Allah teungoh geubri thèe bak geutanyoe deungon nyang kèk-kèk. Indonesia juga. Indonesia. Ban saboh Indonesia teungoh gempa. Medan juga teungoh gempa. Padang teungoh gempa. Aceh. Aceh na teupeue juga teungoh gempa. Teungku pih daerah droe hana jinoe, hana duka di Aceh deungon gempa. Di Simeulue deungon gempa, di Simeulue. Lam buleuen nyoe mantong peue ka Simeulue, lam buleuen nyoe. Heh? Lam buleuen nyoe mantong Simeulue ka lhèe goe, lam buleuen nyoe. Allah, Allah. Calang teungoh gempa. Sinabang, Sabang teungoh gempa. 4 koma sekian skala Richter. Tutôp Meulaboh, tutôp, tutôp. Yang dirasakan Pidie, ya, Pidie Jaya. Bireuen juga merasakan sebahagian, sedikit. Meulaboh. Pusat gempa di Tutôp. Allah, Allah, Allah. Padum goe lam buleuen nyoe, ka dua goe Tutôp. Pidie Jaya juga. Pidie Jaya, uroe Rabu, padum, dua goe Rabu nyang ka likot, ya. Dua goe Rabu nyang ka likot, Pidie Jaya karab seumayang Luho. Di kamoe teungoh na acara di Meureudu bak dayah Walid Nu, bak Universitas Walid Nu. Ya, Universitas Baru Meureudu, keunan. Teungoh acara kamoe sinan. Ka meugudong-gudong tanoh, ka meunan-meunan, ka meunan-meunan. Hai. Allah teungoh geubri nasihat hamba nibak sigom donya deungon gempa tek-tek. Deungon gempa cut-cut, nyan hai, 5 skala Richter, 6 skala Richter, 4 skala Richter. Peue muphom Teungku? Hai. Seolah-olah Allah kan geukheun bak geutanyoe salah, salah. Ha? Wahai hamba Lôn, siap-siap. Siap-siap. Nyang gohlom taubat, ka jeuet taubat. Nyang gohlom mupat meuseujid, ka jeuet mita meuseujid. Nyang gohlom qadha seumayang nyang ka tinggai, ka jeuet bayeue qadha. Nyang gohlom qadha puasa nyang ka tinggai, ka jeuet bayeue qadha. Nyang neukalon, nyang gohlom biasa wirid beuzikir, ka jeuet mulai beuzikir, ka jeuet mulai latihan mantong sabah. Nyan hai? Nyan. Ka jeuet biasakan mantong sabah bak jaroe mak meutuah, abu meutuah. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang ka bèe-bèe jrat, nyang ka bèe-bèe bubu, nyang ka tuha-tuha. Hana peue peumbong-bong lé droe. Pakon? Nah, pakon, pakon? Hah? Meusti tulông buka Google. Salah sidroe profesor ilmu MKG dunia yang sangat dikenal, Profesor Schiess dari Jerman. Profesor Schiess, salah sidroe pakar ilmu MKG dunia dari Jerman mengumumkan, lebih kurang setahun nyang ka lewat, geuumumkan lé Profesor Schiess, "Wahai penduduk bumi, siap-siap dan waspadalah, jaga-jaga bumi kita ini dalam 3 tahun ke depan mengalami gempa terdahsyat di dunia, seluruh dunia, hana keucuali." Deungoe beugöt, deungoe beugöt, ka jeuet keu nasihat bacut. Bèk pakat até, bèk keuh até, bèk tungan, bèk sampai geutanyoe lalè deungon maksiet, lalè deungon donya, han meuteumeung taubat, hana geupeuhah pintoe taubat oleh Allah. Woe bak Allah dalam keuadaan cilaka. Nauzubillah, daiman abadan abadin dalam nuraka. Nauzubillah, summa nauzubillah. Deungoe beugöt. Prediksi Profesor Schiess, gempa yang akan terjadi dalam 3 tahun ke depan berkekuatan 10 sampai 16 skala Richter. Allah.